Seo sgeulachd mu na trì snamannan-gaoithe. Bha seòladair ann an Nirribhidh a thòisich boireannach dhachaigh anns an earrach aige. Stad iad aig muir agus shlaod am boireannach an seòladair dhan bhùth. Chaidh iad sìos gu gronach na mara far an robh a' dhachaigh. Fhuair an seòladair pàigheadh bho a h-athair, airgead agus ròpa le snamannan. Bha gaoth ag èirigh ann am fosgladh snamannan aon no dhà. Dh'innseadh an athair dha nach bu chòir dhut snamannan trì fhosgladh no bidh stoirm làidir ann. Thill an seòladair dhachaigh agus sheall e an ròpa dha charaidean. Dh'fhosgail iad snama a trì agus dh'èirich stoirm mòr. Nochd am bàta dhan stoirm agus dh'fhuirich e an sin. Bha coileach ann an Steòrnabhagh a bha a' creic gaoth ris na seòladairean.